Sabali pa nga report apo ninja nurses sinelebran da kano iti makaduang anibersaryo da ket nang isangkat da apo iti outreach program. Detalye ka natin kina Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Health Facts. Sinelebraran ti Private Duty Nurse Rescue Ninja Team Ilocos ti may kaduang anibersaryo da mabayan ti panang TED ti regalo kadagiti iti ubing iti parola santuario iti syudad Tilawag kun ti CEO iti naso a grupo dagiti nurses ani Miss Mary Ann Maklay ang maragsakan isuna gapot ta makaitid man ti tulong para kadagiti ubing a biktima ti panangabuso. Tilik to nga facility kasi isa ti talaga makita na dagiti aday toy nga ubing nga dagiti mother especially the rape victims ket adadaanin itoy ket kayat ko nga ited DJ naan-anay nga tulong especially spiritually, mentally can DJ love nga masakul da iti kas na kanya tayo. Imbatad ti social worker da ni Miss Jessa Molina ang maragsakan na gito ubing gapot ta makakita dati baro arupa ket gapo iti dayta ket arig na naikan na gito ubing iti namnama ang malainganen malipod ka dagiti trauma da. Adu iti maitulong sir kasi digitoy residents mi ditoy ket permit ragsak dano makakita da iti new faces nga ma'am amuda kasi ditoy sir ket da kami lang ti makita da ket tapnon makita damot nga they are heard, seen and loved met sir iti sabali nga tao kasi amot tayo iti giti nagpadasan dagiti nga ubing ket nasakit lalo no involved iti family sir ket narigat so itoy parola sir ket may ited kanya da iti love ket kasama digiti visitors nga uma itoy sir ket marikrik na digiti ubing no kasanuda nga adu iti tao nga mga ayat kinyada or iti family da ket handa nga maayat isuda pero sa bali nga tao ket jay pure love nga maipapaay deti umayo lang dito sir ket naragsak ken dakkel nga yaman da para kinyay sir. Kabayatan na may sa nagyaman ni alias Lane ket ti wish na laing itaado man ni na Pasko ket ti malaingan manipod iti nagpasaran na a panagabuso. Wish ko lang po sa Christmas is ma-full healing na po. Gapo iti daytoy ket may panamnama nga daduntupay ti matulungan ti Private Duty Nurse Rescue Ninja Team Ilocos. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.